Bruit de chars. L'horizon, vague de pourpre, le soleil se plonge, blesse par trop d'éclat mes yeux endoloris. Voici que des hauteurs l'ombre descend, s'allonge sur la plaine où déjà s'appellent les perdrix. Et d'instant en instant le crépuscule ronge les dernières lueurs au flanc des coteaux gris. Heure du vol muet de la chauve-souris, heure où dans l'âme en paix éclot la fleur du songe. Solitude et silence alentour. Seulement, du plus profond des bois obscurs, un roulement de chariot m'arrive en rumeur incertaine. Sais-je pourquoi, le cœur serré sous un poids lourd, avec anxiété j'écoute ce bruit sourd, saccadé d'un char sur la route lointaine.